Agartala GB sakam nogo bangwi tongkha. Police rokno abono twiwi sajakmano mungsa yapri naharliya police. GB sakam nokno kebengwi koksilchamung kasawi phaikha. Sak hamya wngnairok GB sakam nogo sak narijakna bagwi malkhung bai phaikhe GB sakam nogo malkhung parking khlainai Romesh Das mungwi khoroksa borok parking khlaimani rang nawi tongo hwnwi koktwma kasawi phaikha. Koktwma thumairok bai swngjak khe kubui kok sawi manliya Romesh Das. Aboni yagulo GB police no koktwma rohorjakmani yagulo Romesh Das no romwi thanao twlangwi thangkha police.